Mae lot o ardaloedd yng Nghymru o ganghennau Merched y Wawr wedi dechrau clybiau cerdded yn sgil y pandemig. Mae cerdded, wrth gwrs, dath e'r amlwg ond o fe, bod cerdded yn rhoi budd i gymaint o ferched o ran iechyd meddwl, cadw'n heini, cadw fynd, a felly o'n i'n meddwl bod cerdded yn ffordd dda o, o barhau gyda'r elfen yna o gadw'ch hunan yn iach ag ati. Mae e'n ei gwaniaeth mawr i, i'r aelodau, a dwi'n meddwl mae Merched y Wawr wedi profi fod yn elfen mor bwysig o ran um, helpu bobl um, trwy amserau anodd. Mae Merched y Wawr yn fudiad gofalgar iawn o'i aelodau, a hwnna dwi'n meddwl yw'r gwaniaeth mwyaf fel gwirfoddolwr. Bod yn frwdfrydig, mynd mas, cwrdd â bobl a, a helpu nhw yn pwy bynnag ffordd i ni'n gallu. Ni'n, dwi'n meddwl bod e'n bwysig iawn bod ni fel mudiad yn ymateb i beth mae'r aelodau eisiau. A dwi'n meddwl bod ni yn neud gwaith, bod ni yn neud gwaniaeth i, i fywydau lot o wragedd. Er bod chi'n gwirfoddoli a rhoi eich amser, mae yna gefnogaeth yn dod wrth Merched y Wawr, felly dyw gwirfoddoli ddim yn faich o gwbl, mae e'n rhywbeth sy'n rhoi pleser a mae e'n rhywbeth sy'n rhoi boddhad mawr, fel dwi wedi sylweddoli, mae e'n, mae e'n deimlad grêt i feddwl dwi'n neud hwn fel gwirfoddolwr.